abanta kono ni de bure peng mo haja অবশ্যই কাছে So hey guys, welcome back my YouTube channel. Halam Sabana Hayam Production YouTube channel. Okay, so norok ani mukhang nugya karinyo pendel sungjak nukna tam kaka ani dolni chalai nanglayo phaijak sung mane khana kalbari tini chalai nanglai tini call khamani marung sukangke kisa malai phake ke logi bulthut butongo mane kisa nokhasal bola ke ba chalok tu khana na rok khana nyai sung tu heli manita ke nugui khana bedi amke kaijang ni bagi bungni bedi tang manita. The next day. miya sung phaibar ma line do je te baksala ji ne miya ba line ma ki ma tine ba line ma hi suja thangene debar da yagara kun jaga ta fer ke gor border tongo abanta kono ni de bure peng mo haja belase Handong na. Hey, meje. Ini kingka. guys Vlog. Joto sini dol kalori phale ja ba ko pal baksa. Pal lai ja. an bechore masak ni nan di khurna Ko sumo bel lai ja ne ra. Bel lai ja sumo. Sin dol kalor ba ga ya bus ka ngo. Jamai kene kem lai ja. So guys, norok nugui makhana jotono photo pujak lai tonglai bayo pal baksa tangka ke kenyani yango sakaibla aboni bagai ke kesara karin bertangga nuk ke jotono nugui makhana jotono bini mama mami bini kaka songrok phaine jotono bal baksa tisa haino photo bujagai tonglai sung kenya bangke malanya ni sujok sakri ke tangi ke borong photo bujak tongsio ke kenya jamai ke twins cherai bamlaijak tabo hingkela sungbo chance makha hingke sung photo pujak laikha ampai siang sini dolok sini dancer party rok bo borok selfie nalalai tongo o jaga no asok laina gibralai. So guys, hingke tabung ke sung maisa lainani borok ni hinlai tongo tangka ke phapat maisa khesai sungbo lamber laimani sawo khani nyai tangka lama bo khasal bula sung aboni bagai doti maisa than. Tabuk ke jotono okra sakra heli rulai tongkha tangka ke kenya thana naikela aboni bagai kisa heli rok jotono pal baksa lai tongo. Jotono asirbat roglai kaham norba khena khena khakhayo tangka kaba waisa se kaijang mani hingka kaba kaijang mano jotono kaham kwrwng kha tongthungno wala suklai kwrwi khe tonglai thung hinui jotono asirbat lakhina sin dolok bo haikhe no sungbo dol kaisa no asirbat rwkha tangka ke sabole hamya sanaba jotono kaham no uansukgui saugui manholaini hediba aboni bagui sungkhe jotono pal baksa asugui nailai tonglaikha tangka ke
tini no borok bai last paithang malai mungkoni mano tangke boto kaisa oina jaga nukung khana nisi thangka hangka kaba hindi ba aboni bagui sing bongno pal baksa naisukbai tonglaikha aga sang nai manar lagi nai olo pok lagi sih tapas tini musana hamlah dah neng musana nyari tini musana boleh na engkau yang apa musana gan rokko suru khaike kasungbo kisa mosalai akulai nohlai hentongmani somoi malai angi tongkha jotono pal baksa heli rok lai tong agui tongka ba hingke photo rok bulai tongo hingke nugui mankhana yango video kisa khailai tonglai borok tangke bongni kaijangma salno twini borok kisa video khailaikhya tangke logi bal paksa khe tongnani bagibla khamtam na po tongkade mai ro na pa ta khe bongni staff kaisa bongni classmate eba bongni dolok bai malai lekha boroi baksa photo bujagui tonglai ke o decoration rok bahingjak bai kisa comments khai sadi era naithok bai khe yango sini dolok bo thangbai ko tangi ke kanya thayajak sung thaya tangi kanya no sungbo narigui no hoisini hwngnai ada ada teisa apa situ So guys, hingke tabung keseng mai salanyani asok lekha jotono pal baksa dolok hingke yang bai tongo yang dara tongo ke yang to mai sanai rok dol dol hingke yang sini dol bangma se asko bangkha tini side lap jagiri khe asuk bang khe tang nogo thorai sinai thong